Tapos kuha na sa tatlo. Patay na! May hunger issues tuloy na ako. Sayang. Yes! Yan, maganda yan. Mr. Believe. Dunkin' Donovan. Wait lang, kasi nalaglag sa mesa. So, kailangan ulitin. Oh, Tama. Game. Wala, cute! Oh! Yan! Hirap! Sige, tuloy lang. Tuloy lang. Ito ginagawa, dali. Grabe ka ba? Ako na sumali. Okay, guys, so kakatapos lang ng Jackstone game namin and talo kami. Okay lang Congrats sa girls! Kasi parang ano eh, no? Parang Game nila to eh. sanay na